teman-teman. Ini murai Medan yang kemarin saya upload di channel YouTube saya. Ini sekarang udah saya pegang, udah saya cek sendiri. Ini dari segi mata nih ya. Dari segi mata dia menonjol. Ini dipastikan mudah-mudahan jantan. Terus dia sering menggigit jari kita dengan posisi dipegang, dia sering menggigit jari. Terus untuk putih di bagian punggungnya ini di dekat ekor dia lebih melebar ya. Kalau ekor sih belum bisa dipastikan soalnya ini masih muda hutan ya. Nah dia sering menggigit. Nah ini nih, kalau menggigit ya mudah-mudahan jadi petarung yang tangguh ini. Kalau dia sering menggigit, nih dari segi mata nih lihat nih, ini matanya agak menonjol keluar ya. Masih muda hutan, umur sekitar paling 4 bulanan ini. 4 bulan 5 bulanan ini kurang lebih. Dia tangkapan muda hutan. Dari ekor pun dia ini campurannya seperti ini nih. Ini mudah-mudahan dipastikan jantan. Kalau untuk ekor nggak tahu nih panjang berapa. Antara 17 sampai 19 cm, ini mudah-mudahan bisa lebih. Oke, itu aja review dari saya. Ini kaki juga teman, dia putih nih kakinya. Yang jelas ini dia sering menggigit dan sudah fur mudah-mudahan ya. Nih ya, ini matanya tuh, matanya belok kelihatan. Matanya melotot keluar kelihatan, bola matanya tuh dia lebih keluar dari kelopak matanya, dia lebih keluar. Nah, ya kan kelihatan kan. Untuk paruh, dia paruh lumayan tebal segini. Proporsional juga nih paruhnya, dia sering menggigit juga tuh. Bulunya belum saya review, nanti saya review nanti setelah di kandang ya. Ya ketrekannya sering ya. Terus untuk garis dadanya nih ya, kita lihat nih garis dada. Nah garis dadanya usahakan garis coklat dadanya itu segaris dengan sayap. Ketrekannya lihat tuh. Gayanya tuh udah bagus. Mudah-mudahan cepat bunyi nih. Tuh, lihat tuh, tenang ya. Tuh, trak-traknya bagus. Bulunya juga lumayan ini, agak tebal, coklatnya bagus. Style gayanya juga bagus. Dia rapat itunya, ketrekannya rapat tuh. Ya, ini guys seperti itu ya. Tutorial baru pendapat saya. Mungkin beda lagi dengan pendapat-pendapat yang para ahli yang lainnya. Kalau saya kan baru main di murai. Saya coba cari tahu sendiri. Mudah-mudahan benar apa yang saya pilih ini. Ini masih muda hutan, mudah-mudahan sehat walafiat nih burungnya. Tenang ya burungnya tuh. Tadi dipegang juga sempat menggigit terus, matuk-matuk terus ke jari saya. Oh, burungnya tenang tuh, mantep. Tuh, style gayanya bagus tuh. Kalau menurut pendapat teman-teman gimana ini? Bagaimana? Mudah-mudahan harganya juga tidak terlalu mahal. Ini dikasih 1.200.000 sudah plus kandang. Alhamdulillah yang punya kiosnya baik di wilayah Bogor Barat, bisa datang ke kios ini ya. Ada kacer Jabar sih kayaknya sih. Jawa Tengah. Oh masih Jawa Tengah juga. Body big ini. Dari Jawa Tengah. Bulu rapi. Harga 550. Tawar aja langsung ya. Udah tenang, bulu rapi, dia udah bawahnya udah tenang tuh. Udah santai bawaannya. Ini ada kacer Jabar juga nih. Berapa? 400.000 udah bunyi ya? Iya. 400.000 udah bunyi, Jawa Barat. Asli Cianjur.
bulu rapi, kaki hitam. Ini kakinya hitam nih. Udah punya style nih. Udah gerak-gerakin ekor, dia udah punya style sendiri nih. Bulu garis di sayap juga bagus. Ya, teman-teman tuh lihat. Ini harga 400.000. Tuh udah tenang ya. Ini saya deketin banget nih kameranya nih. Ini udah tenang banget nih. Udah santai. Satu lagi yang Jawa Tengah nih, yang kemarin saya review. Ini lumayan sudah gacor juga ini. Tadi juga bunyi. Ini murai medannya udah jadi. Saya mau ambil hari ini. Nggak tahu cukup apa enggak di mobil nih. Ketrekannya tuh. Ini juga untuk jalak surennya sudah datang stoknya yang baru nih. Ini ada jalak putih, yang ini jadi nih saya ambil juga nih jalak putihnya yang ini. Ini kelihatan lebih besar jalak putihnya daripada yang ini. Dia agak kecil, kepalanya agak kecil sedikit. Ini masih loloh nih ada nih. Cuman harga sama aja sih kalau untuk jalak surennya. 280 sampai 300-an. Untuk jalak putihnya di angka 420 nih yang baru datang nih. Ini lebih besar bodinya. Kepalanya juga lebih besar nih. Ini kepala lebih besar. Tatapannya tajam. Wow. Kayaknya nggak cukup di mobil. Gendong aja gendong. Harus pakai motor nih. Tidak cukup di mobil kayaknya. Soalnya kandangnya nomor 1 ini gede. Nggak bakalan cukup. Lihat dari itunya sih nggak bakalan cukup aja kandangnya ini. Oke bos. Nanti kita gendong aja pakai motor ya. Di mobil ini nggak cukup, nggak bisa masuk. Ya, terima kasih teman-teman sudah nonton YouTube saya. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan komen.